اینجا شهر خوجند است. بجز از شهر صنعتی آن به شهر سیاحی مبدل می‌گردد. زیرا شماره زیادی سیاحانی نه تنها داخلی بلکه خارجی افزوده است. تحلیل‌های آماری شعبه رشد سیاحی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت نشان می‌دهد که 53 از 3000 نفر سیاحان دام چند ماه گذشته به این منطقه تشریف آورده موضع‌های تاریخی آن را دیدن کردند. از جمله آنها 48700 نفرشان شهروندان جمهوری تاجیکستان که با سیاحت داخلی مشغول شدند و 4600 نفرشان خارجیان دم گرفتند. همه مهمانان از خارج کشور از کشورهای قزاقستان 301 نفر، کانادا 24 نفر، کره 42 نفر، لاتویا 14 نفر، نیدرلندیا 17 نفر، آذربایجان 14 نفر، پاکستان 23 نفر، پولشا 75 نفر، روسیه 1034 نفر، سنگاپور 9 نفر، ترکیه 118 نفر، جمهوری ازبکستان 1786 نفر، اوکراین 24 نفر، فرانسه 33 نفر، هندوستان 54 نفر، خیتای باشد 299، چخیا 14، شویцарія 22، ایران 91 نفر و استونیا 23 نفر جایگیر کرده شدند. اگر سالهای پیش مهمانان خارجی تنها از کشورهای شرقی نزدیک به ولایت سوق همچون سیاح وارد شوند، امروز باشد شماره تشریف کنندگان از تمام گوشه و کنار دنیا به نظر می رسد. دوم 6 ماه اول سال 2022 به این منطقه مهمانان خارجی یا خود توریستان اساساً از کشورهای قزاقستان، کانادا، کره، لاتویا، نیدرلندیا و حتی پولشا، سنگاپور، فرانسه، هندوستان، خیتای، چخ، شویцарія به قید گرفته شدند. البته از جایهای تاریخی پیش از همه قلعه خوجند دیدن می نمایند، از آثارخانه ولایتی، خب از بازار پنجشنبه، از ریگستان، از خب شهر پنجکین سفر بر می شوند اکثریت مهمانان، از سرازمی قدیمه باستانی دیدن می نمایند، آثارخانه ابو عبدالله رودکی، لایق شیرالی خانه آثارخانه دیدن می نمایند، شهر گلستان. حجم خدمترسانی در مهمانخانه و طربخانه ها از حساب سیاحان 282 میلیون سومانی را تشکیل نموده است. این نشاندار نسبت به همین دوره سال سپری گشته بیشتر است. فرانگیز شریف و یگانه زن راهبلد سیاحان خارجی در ولایت می باشد. میگوید در اول راهبلد در داخل شهر بود و حالا در منطقه های کوهی سیاحان را راهبلدی و موضع های تاریخی را معرفی می نماید. Когда с туристами, эта группа была из Германии, мы поехали в Фанские горы, в 7 озер. И так получилось, что когда мы проходили речку и такой деревянный мостик, все туристы идут впереди, я замыкающее звено. И сзади меня был рюкзак, но сами понимаете, рюкзак туриста, он всегда бывает тяжелый. И так получилось, что у меня одна спина заболела, одно плечо, и когда я хотела перекинуть на другое плечо рюкзак, я вместе с рюкзаком упала прямо в речку. И туристы идут, и никто не видит, потому что у всех наушники, я кричу: помогите, help me, help me. Они прибежали: ты что там делаешь? Я говорю: я отдыхаю, я говорю, я решила покушать. Ну вот так это было очень, с одной стороны, смешно. فرانگیز شریف و در ساحه سیاحی بیش از 10 سال این جانب راهبلدی میکند. تمام منطقه های کشور را به خوبی میداند و به سیاحان خارجی معرفی میکند. با این وسیله برای رشد اقتصادیات کشور سهم میگذارد. فرانگیز دوم 10 سال فعالیت به بیش از 60,000 سیاحان خارجی خدمت رسانده است. یعنی موضع های تاریخی و سیاحی تاجیکستان را با زبان خارجی معرفی نموده است. Подъемы, есть перевалы везде. Вот взять Фанские горы, есть тот же самый Памир, есть места, где имеет свою опасность. Но, конечно, мы со своими туристами в такие опасности не ввязываемся. Мы стараемся максимально беречь себя, максимально применять технику безопасности. И поэтому за столько лет, слава богу, не было никаких неприятных историй. Все было хорошо, всегда туристы возвращались живыми и здоровыми. До сегодняшнего дня, да, вы правильно сказали, со всего мира к нам приезжали до пандемии, конечно, количество туристов было больше, но сейчас вот тоже опять наращивается оборот, сейчас к нам тоже приезжает много туристов. Но в основном, конечно, мои туристы, это русскоговорящие, это с России приезжают, с Польши приезжают, ну, со всех стран, со всех республик приезжают, мы всегда им рады. Но в основном, конечно, я сейчас сотрудничаю с Узбекистаном, и у нас
большой поток и интерес туристов соседнего Узбекистана. санаи 27 феврал рӯзи умумии ҷаҳонии туризм ё худ сайёҳӣ мебошад. ҳадаф аз таҷлили ин сана рушд, тарғибу ташвиқ ва ҷалби сайёҳон ба кишварҳои пешрафта мебошад. инчунин бо ин васила ба рушди иқтисодиёт саҳм гузоштану робитаҳои дӯстиро байни миллатҳои гуногун мустаҳкам кардан аст. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.